Na cluichí Gaelacha, cuisle phobal na hÉireann. Le fada an lá tá gort na himeartha faoi scáth na bhfearaibh, ach is minic iad na mná mar chrann taca an chlub i ngach aon pharóiste sa tír. Bíodh siad ag liúraigh ar an dtaobhlíne, ag eagrú sna seomraí cúil, nó ag seasamh an fód ar son an chlub nó an contae. Idir bhádóirí, roghnóirí is tacadóirí, seo hiad na réalta ar an ngort nó ins na trinsí. Le linn séasúr amháin, leanaimid buaicphointí. Na mothúcháin, tá siad ar fud na háite. Agus íosphointí na mban sa Chumann Lúthchleas Gael. Fud fad na tíre, ó chroí an pharóiste go Páirc an Chrócaigh. In ainneoin a streachailtí pearsanta, tá na mná seo ar aon paiseanta faoin gcluiche. Seo é Club na mBan. Bheadh buachaillín deas aige Síle dá bpósfadh sí mé mar fhear. Do mharóinn an breac ar an dtaoide 's coinín ar an ngaoith chomh maith. I nGaeltacht Mhúscraí tá an lá mór tagtha faoi dheireadh do mhná Naomh Abán. Tá an beart déanta ag leanbh Prague agus tá Michelle ar an ionsaí deiridh chun na sluaite a mhealladh ó dheas. Lucht éisteachta, fáilte is 20 romhaibh go dtí An Saol Ó Dheas agus táimid ag craoladh beo ó Pháirc Íosagáin anseo i mBaile Bhúirne i. Má tá tú idir dhá chomhairle faoi teacht go Baile Bhúirne agus má tá tú ag smaoineamh an mbeidh leaba ann dom faoin am seo, tá leapacha againn. Tar anseo, tá leapacha againn i Maigh Chromtha, i mBaile Bhúirne. Just téir i dteagmháil leis an oifig eolais agus beimid in ann rud éigint a shocrú daoibh. Go hiontach. Go raibh míle maith agaibh. Tá obair romhaibh amach. Cathal Ó Riada, Cathaoirleach Chumann Peile Naomh Abán Bhaile Bhúirne agus Michelle Ní Mhurchú, an Rúnaí ansan a lucht éisteachta. Tá achan orlach clúdaithe ag na cairde Michelle agus Ruth agus iad ag spreagadh na bpleananna don gcomórtas le blianta beaga anuas. Agus anois tá cuma na gréine ar achan ní. Seo é an clár. Táimid delighted leis. Tháinig sé Dé Máirt so do chuas go ceantar chun iad a bhailiú agus táid tar éis bheith díol sna siopaí now. Jeez táid a díol ar buile actually. Tá sé go hiontach, táimid ana-shásta leis. Tá gach éinne tar éis bheith á mholadh. Ach ag reacaireacht síos amach. Josie Máiréad agus Eilís Ní Chróinín ón Plantation agus is maith iad agus tá súil agam go gcloisfimid a thuilleadh uathu. Tá sé 2 neomat is 20 tar éis an mheán lae. Siad Cumainn Bhaile an Bhiataigh is ansa le triúr mac Gwen. Ach tá formhór na bliana tugtha ag a mac is óige, Conall, ar an dtaobhlíne lena mamaí ag tacú leis an bhfoireann áitiúil. De ghnáth bíonn siad go breá ach faigheann siad scléip. you know uaireanta ach don chuid is mó ní bhíonn aon fadhb acu. Tá riail acu sa chlub anseo, it's the 8 second rule, you've 8 seconds to decide if you need to go to hospital or if you can get up and play again so úsáidim sa mbaile é an t-am ar fad freisin. Tá na hospidéil lárnach i saol Gwen agus a clann. Tá Conall tar éis na blianta a chaitheamh ag fáil cóir leighis do fhásóga réamhailseacha ar a chloigeann. Agus yay! Arís. Go lán cróga é nach ea, Conall? Cad a thug siad duit ar scoil? Dalta na bpréimheanna. Dalta na bpréimheanna. Fuair sé teastas dalta is cróga ar scoil. Tá Conall ar an mbinse arís agus é ag teacht chuige féin tar éis obráide mhór eile. Dúirt an dochtúir go raibh cead aige gach rud a dhéanamh ach amháin contact sports you know agus dúirt Conall ach but sure beidh mé in ann iománaíocht a dhéanamh then and it's like oh no you know. It's réidh anois now. Okay, caithfidh tú greim a bheith air. Haon, dó, trí. Oh! Maith thú. Go. Níl cead ag Conall an spórt is ansa leis a imirt níos mó. Ach cabhraíonn Gwen leis a chuid scileanna a fhorbairt agus í dóchasach go mbeidh sé ar ais ar an ngort lena chairde roimh dheireadh an tsamhraidh. Bhí sé lán sásta teacht síos anseo agus bhí sé ag iarraidh na scars agus na war wounds a thaispeáint do gach éinne so I mean bhí sin an-tábhachtach dúinn you know go raibh sé compordach teacht síos anseo le you know 84 greim ina cheann agus iad a thaispeáint go dtí na cairde go léir. Agus sí an fháilte mhór seo a chuir Club Cholmcille roimh a mac is óige a spreag Gwen chun an cór a íoc agus an coiste a bhaint amach. You know bhí triúr lads agam, bhí siad go léir ag imirt peil agus iománaíocht ag an am sin agus bhí mise ag rá like caithfidh mé rud éigin a dhéanamh. Níl mé spórtúil, ní féidir liom really bheith ag cabhrú leis na coachanna so nuair a chuala mé go raibh na rudaí eile ar siúl faoin How Are You Feeling programme agus an Healthy Club, you know, dúirt mé right look is féidir liom cabhrú leis sin. My team just won the match. An-mhaith ar fad. Bhuaigh sibh, an ea? Yeah, very good. Maith thú. An-mhaith ar fad. Maith an lad. Cá bhfuil Conall? Just Oisín agus cá bhfuil Conall imithe? Conall! Conall, take Conall! Conall, where are you? Where are you? Conall, cá bhfuil tú imithe? Conall! Mum. Man. Nuair a chuir gortú deireadh le laethanta imeartha Alma 15 bliana ó shin, thosnaigh sí ag cur suas meáchan. Just bhí mé as cleachtadh nuair a stad mé ag imirt peile, is dóiche chuir mé an méid sin meáchan orm agus just tá mé ag iarraidh é a chailliúint arís agus a bheith aclaí. 305, take you off of that one. Not a bad effort, well done. Alright, 3 minute break, chill out, get some drink. Níl tú ag coimhéad cad atá tú ag cur i do bhéal agus rudaí mar sin ó thaobh bia de agus is dóiche thosaigh nuair a tosnaíonn tú ag ól agus bíonn gloine fíon nó dhó agat ag an deireadh seachtaine agus a leithéid, just téann sé ort agus tá sé iontach deacair é a chailliúint arís. 1000 metres. 1000 metres, about 6, 10, 7 minutes. Okay, let's pick up the last 100 meters, push it out to the last 100. So you about 30 seconds. Good. Into the street, perfect. 250. Bhí mé aclaí tráth i mo shaol, d'imir mé peil, camógaíocht, gymnastics, lúthchleasaí, achan rud, so just tá mé ag iarraidh é a athghabháil arís agus is dóiche a bheith aclaí agus sláintiúil, sé. Oh, cheers. Come on, nearly there. 7 meters. 6. All the way through. Yeah, that's all right. Le linn an tséasúir peile seo, tá a liathróid féin caite isteach ag Alma agus í dírithe ar na clocha a chur di roimh breithlá an dá scór i gceann cúpla mí. Tá sprioc agam agus ba mhaith liom é a bhaint anois agus gan bheith ag smaoineamh rófhada síos an bóthar, but ag an am céanna caithfidh tú bheith ag smaoineamh mar seo agus ag smaoineamh ar an pictiúr mhór atá amach romham. Good work. Well done. So, bhfuil sibh ag iarraidh é a léamh anois agus má tá aon focal an-deacair ann is féidir linn cabhrú and then beidh sibh ag dul abhaile agus ag déanamh an obair bhaile. Cheap mé go tháinig siad ó Éirinn. B'fhéidir. So. Nuair a fhágadh sí a páistí ag seisiún traenála ab ea an chéad teagmháil a bhí ag Gwen leis na cluichí Gaelacha. Ach is ball lárnach anois í de choiste an chlub. Tá a lán rudaí ag tarlú anseo taobh istigh den Healthy Club Initiative agus bíonn ranganna difriúla ar siúl, ranganna damhsaí agus ranganna Gaeilge agus rudaí mar sin. Sin rud a bhfuileamar an-bhródúil as anseo. Tá daoine i gcónaí ag úsáid an clubhouse, bíonn rud éigin ar siúl gach uair i rith an lae, so tá an pobal ag teacht isteach agus ag úsáid an club. Sí Gwen a ritheann cupán agus comhrá do phinsinéirí achan seachtain. Deis atá ann dóibh siúd nach bhfuil suim acu sa spórt luí isteach lena gclub áitiúil. Ní imrím féin peil, ní raibh riamh péire buataisí agam, ach tá mé ag caitheamh breis agus 9 nó 10 uair gach seachtain síos anseo ins an club ag na ranganna éagsúla ag teacht síos go traenáil le mo lads. Is mar chuid de thionscnamh meabhairshláinte an chlub How Are You Feeling? atá an rang. Níl sé cosúil. Cuireann siad isteach ansin Agus aimsíonn Gwen scór inspioráideach pearsanta sna seisiúin seo. Is cosúil le mo weekly Prozac é. Téann tú abhaile i gcónaí ag gáire agus sonas i do chroí is dócha. Beidh ormsa Seán a thógaint. Déanann an múinteoir i gcónaí an duine nach bhfuil ag teastáil ó aon duine eile a thógaint nach ea? Tá an liathróid díreach caite isteach ag Comórtas Peile na Gaeltachta ach tá cuid dos na saighdiúirí dóite amach cheana féin. Bhuel, bhíos féin agus Michelle i mbun eolais an dá lá deireanach. Má fhéachann tú síos ar altanna Michelle chífidh tú go bhfuil sí dóite go hiomlán dearg. Aloe vera domsa. Yeah, féach like just taispeáin do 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 ascaill ar second like. Comórtas 2016. Le tástáil aclaíochta don arm aici i gceann cúpla seachtain ní féidir le Ruth dul i mbaol gortaithe. Cé nach bhfuil sí ábalta imirt leis na cailíní eile, tá sí fós ag cloí le diansmacht na foirne in uair na coimhlinte. The girls have a match now tomorrow so I'm just going to stay off it with them and we'll all go on the tear then tomorrow. Yeah. Big time. Great to see you. So far so good mar a déarfá. Tá ár foireann na cailíní díreach tar éis buachaint ar maidin now bhí bua maith againn i gcoinnibh na Gaeil Óga ó Bleá Cliath so táimid sa craobh amárach i gcoinnibh Maigh Cuilinn beidh siad san tough now. Táimid aireach go bhfuilid go maith. An-mhaith, agus tá's againn gur féidir linn é a bhuachaint má má bhíonn an ceann i gceart againn. So, just beidh orainn fanúint anuas don deoch anocht, dul a chodladh go luath agus job ceart a dhéanamh amárach. All know the story today, right? And as I said to you all along, and by God we'll get out of the fucking blocks fast today, right? Out of the blocks right from the very start today. Craobh na mBan ag Comórtas Peile na Gaeltachta. An uair dheireanach a reáchtáil Naomh Abán an comórtas, siad foireann na bhfear a thug an lá leo. Ach tá teipthe ar na leaids i mbliana agus tá dóchas an pharóiste anois ar ghuaillí mhná Bhaile Bhúirne. Is dóigh liom thar aon comórtas eile peile i mbliana gur an Comórtas Peile na Gaeltachta i mBaile Bhúirne gur sin an ceann is deacra dom bheith ag seasamh ar an taobhlíne do. Le Ruth i mbun ordaithe, Michelle sa bhearna bhaoil agus physio an chlub, Ríona, ag troid ar a son, bheadh barr maise air mar chomórtas do mbuac na mná os comhair a bpobail féin. Ach níl ag éirí le Naomh Abán agus is thíos ina mbróga peile atá a gcuid misnigh. In ainneoin lámha leighis Ríona, Níl aon leigheas ar an gcrostáil neamhthrócaireach seo ó mhná Mhaigh Cuilinn. Ní fhéadfadh Naomh Gobnait féin an cluiche seo a shlánú dóibh, ach tá dearcadh stuama ag Ruth, mar is gnáth. Ag deireadh an lae, dá dtarlódh aon rud d'éinne againn, tá's againn go mbeadh an foireann ann dúinn, like, do you know. Is dócha an cúis is mó go dtéann daoine ag imirt peile seachas an cluiche féinig, an grá don chluiche, ná grá dá bhfoireann. Ní raibh an t-ádh le cailíní Naomh Abán ach gan dabht beidh lá éigin eile ag an bhfoireann. Agus iarraim anois ar an chaptaen Maigh Cuilinn teacht agus an corn a ghlacadh ón Aire na Gaeltachta. Bhíodar i bhfad níos fearr, níl aon dul as, you know, so caithfidh mé glacadh le, le sin, b'fhéidir go seasfaidh sé dúinn níos déanaí sa bhliain, you know, le cúnamh Dé. Alma, how's it going? How are you? Not so bad. How's things today? All good, all good, all good. Were you away at the match? Was I at the match? Was I what? Was a bit upset. I was. Yeah, I just I, say, I don't think I'm over it yet, to be honest. Take a few days. It'll take a few days. It's just, um, you know, they're better than that, and they know that. But I suppose, um, you know, it was still within two minutes to go. We were in a whisker of it, but fair play to Tyrone. You know, look, they did it on the day, but we'll be back. We'll be back. Tar éis dos na Conallaigh Craobh Ulaidh a chailliúint, tá Alma croíbhriste agus tá sólás an bhreithimh de dhíth go mór uirthi. Ach tá a craobh féin le baint amach aici agus í ar dhianchlár sláinte agus aclaíochta. You can have the sweet potato and lentil curry or you can have a quinoa uh, summer stew and I can give you a mix of salads. I think I'll try this summer stew. Summer I stew, don't go think for I've had that. that yet. Perfect. Good, good. Come here, how are you feeling? Uh, feeling great, Anna. Feeling great. Have to say now, getting there. I says half the summer's nearly in now, so it's kind of like, you know, you feel good for it. And you feel that much more energized and so on. So Adam's obviously pushing you hard anyway. Ah, he's fairly pushing me on, all right. He's like the taskmaster, but sure, um, you know, But it's working because you're looking great. Ah, thanks a million. Tá cloch go leith caillte ag Alma le 2 mhí anuas, ach le cúrsa fada os a comhair chun a sprioc meáchain a aimsiú, b'fhearr di an cárta buí a sheachaint. Á mhothaím i bhfad níos sláintiúil agus, you know, mhothaím maith ionam féin chomh maith. Nuair a tosnaíonn tú amach bíonn sé deacair, yeah, caithfidh tú athrú sin agus athrú a dhéanamh ar rud inteacht eile but you just, right, caithfidh tú suí síos agus a rá do do chuid teaghlach, look, ná chuir rud mífholláin os mo chomhair because tá sé furasta é a ithe ach ag an am céanna, you know, bhí mé ag iarraidh mo chuid mheáchain a ísliú agus na leithéid so, you know, tá sin níos furast domhsa anois mar eh, you know, tá achan duine ar bhord liom agus tuigeann siad mo chás mar a deirim. Conall, cá bhfuil tú? Tá uachtar speisialta againn le cur ar aghaidh Conall. Tá sé seo chun an saghas scarring atá aige faoi láthair iarracht a dhéanamh nach mbeadh sé go dona. So, seo an rud a dúirt an occupational therapist linn, just bheith bog. Níl sin bog. Níl sin go bog. Nach bhfuil sé sin bog, no. Caithfidh muid é sin a dhéanamh 2 huair in aghaidh an lae agus caithfidh muid é a choimeád moist, nach bhfuil sé tirim. I mbeidh cúpla lá b'fhéidir tá sin chun bheith imithe. Beidh sé go breá i gceann tamaill agus tá sé go hálainn agus dathúil, nach bhfuil? Good man. Bhfuil tú ag iarraidh an leabhar a Tá dhéanamh? Conall 7 mbliana d'aois anois. Ó rugadh é, tá sé imithe faoi scian go minic chun féasóga dainséaracha a bhaint óna chloigeann. Na birthmarks a bhí aige bhí baol ailse ag baint leo so bhí saghas an cosmetic rud ag baint leo ach freisin bhí an baol sin leo so bhí siad chun iad a bhaint uair éigin ach you know dúirt sí just go bhfanfadh sí go raibh sé mór go leor chun déileáil leis le gach rud a bhí le tarlú so yeah. Is rud an-neamhchoitianta é an saghas birthmark a bhí aige nuair a rugadh é so yeah. Nach ea? Sin grianghraf nuair a bhí na balloons ag fás. Mise Mickey Mouse. Tá tú cosúil le Mickey Mouse, yeah. Ní maith. So bhí siad an-mhór faoi dheireadh agus bhí an craiceann go léir ag fás agus stretched amach. Bhí sé beagáinín weird ar feadh tamaillín. An rud a rinne siad ná do chuir siad 2 balún isteach i gceann Conall. So chuir siad uisce istigh iontu agus d'fhás siad suas iad go dtí go raibh siad cosúil le, cén rud, cosúil le Mickey Mouse. So nuair a bhí an craiceann méadaithe acu bhí siad in ann na birthmarks a ghearradh amach agus bhí, cé mhéad greamanna agat? 83 greamanna aige tar éis an obráid sin. Yep, sin é, nuair atá gach rud thart, bhí sé go léir críochnaithe. Níl áireamh ar an méid uaire a bhí Conall san ospidéal ach fágann an strus ar fad a lorg ar an gclann ach go háirithe ar Gwen. You know, le do pháistí nó le aon rud sa chlann, má tá rud éigin le déanamh, just caithfidh tú é a dhéanamh. Tá tú i gcónaí saghas ag iarraidh an, an good side a bheith amach don pháiste. Nuair atá siad imithe síos go dtí an theatre, deireann siad leat, if you need to cry, go and cry now because you can't cry afterwards. So, you know, suíonn tú ansin, déanann tú an píosa beag gol and then, you know, bíonn gach éinne go breá nuair a thagann an páiste ar ais. Agus Niamh agus. You know, tá i bhfad níos mó mammies agus clann agus tá rudaí, you know, i bhfad níos measa ag tarlú agus uafásach ag tarlú timpeall an domhain so, you know, just téann tú ar aghaidh leis agus sin é. Súil le beidh gach éinne ceart go leor ag an deireadh. Hmm. Fuair muid an dealbh seo Lara Bosu. Chuir siad an Sam Mac Aidir isteach agus na cuid leabharthaí. De bharr gur múinteoir mé agus tá Séamus ina chuid buataisí. Just, you know, beidh sé againn choíche so tá sé deas, yeah. Alma agus Séamus pósta le beagnach 4 bliana. Sé an paisean atá acu beirt dos na cluichí Gaelacha a thug le chéile mar fhoireann iad. Chas muidinne thíos ag Peil na Gaeltachta i nGleann Cholm Cille. Bhí sé ag obair mar duine deonach ansin thar an deireadh seachtaine. B'áit deas é le bualadh le duine. Summer Fruit Salad an t-ainm atá air. Agus sé Séamus an fan is mó atá ag Alma ó shin i leith. Níl rud ar bith eile níos fearr ná le bheith seasamh in éineacht le fear maith agus beidh Séamus, le cúnamh Dé, ag rá an rud céarna. Beidh mé ag ceiliúradh mo bhreithlá 40 bliana anois le linn an tsamhraidh so le cúnamh Dé beidh páirtí maith agus you know just a fhad is go leanann saol ar aghaidh mar atá sé bheadh mé breá sásta leis. You know tá saol maith againn agus níl mé ag iarraidh aon rud a athrú ó thaobh aon rud ach amháin b'fhéidir cúpla páistí a bheith againn. Craobh na bhFear, buaicphointe an chomórtais go traidisiúnta. Níl deis ag Michelle teacht chuici féin tar éis crústáil na foirne agus í ag feitheamh le laoch mór eile le teacht ó ghort na peile. Can you, can you come out towards the fence there to do the meeting of the president there? Oh, come on, come on, you're killing me. Come on, Michael. Oh yeah, brilliant. A chairde, cuirigí fáilte roimh Uachtarán na hÉireann Micheál D. Ó hUigínn agus Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael Aogán Ó Fearraigh. Cé go bhfuil an réalt tagtha, tá uair na cinniúna tagtha do Mhichelle. Ciara, Jab mór duit. Nuair a thagann deireadh an chluiche seo, right, tá an tUachtarán chun dul síos agus tá sé chun cupán tae a bheith aige. So tá na cupáin agam agus tá brioscaí agam ach níl aon tae agam. An féidir leat dul sall go dtí an marquee, tae phota, tae a dhéanamh? The teapot or the one you press down? The, the, bring the tea, make tea, make tea, make a pot of tea. So three or four bags into it, you know, make tea. Boil the kettle for the yeah. Do I have sugar? Well, yeah, no, um, we have sugar, but we have spoon. Oh, yeah, we have sugar, we have spoons. No, we don't have sugar. Maybe bring a few sachets of sugar in your pocket and you sugar, can see milk, milk and, and tea. teapot. Okay. Craic go leor. And when you bring them, come around to this door here, and it's into Bríd's seomra dos na héadaí. Okay. Is sin alright? Yeah. Brilliant. She'll start. Bainne, tae, siúcra. Yeah. Breithlá shona, by the way. Okay. Oh yeah, thank you. Lads, can we keep the líne here because we have to keep it free for when the presentation, yeah. Sure, tá seo lá iontach, tá Uachtarán na hÉireann ina seasamh ar an bpáirc, so bhí an bhródúil inniu. Seo libh cannaí Garrán na bhFiann. An bhean eile. Super. Ana-shásta, ana-shásta. An deireadh seachtaine, an-bhródúil as an club. Agus yeah, bhí sé go hiontach. I gceann 20 bliana nuair a bheidh sé ar ais i mBaile Bhuirne, n'fheadar an mbeadh an fuinneamh céanna agam. But yeah, déanfainn arís é, sure. Ask not what your club can do for you, nach é sin a deireann sé. Anois agus an beart déanta acu don gclub agus a chorn tae á n-ól ag Michael D, is féidir le Michelle agus Ruth a scíth a ligint agus scaoileadh faoin mbeár. Bheadh sé an-dheacair an fuinneamh a fháil chun rud mar sin a dhéanamh arís. So. Good job done. An chéad uair eile ar Club na mBan, baintear siar as Ruth agus í ag prapáil do thástáil aclaíochta an Airm. Agus tagann an crú ar an dtairne do Shinéad agus do Ríona agus iad ar thóir Craobh na hÉireann.